Hey, goodemorjes, vondoag sent wie bie Aposteljeschicht Numma 20. Un waut jie jistren hauden een kjlien bät von, daut loma Mensch, waut dee doa ver dän Tempel wia un waut Petrus to dän säd, hee sull oppstonen. Oba okay, ekj haud jistren een Dinkj jesajcht, wua ekj veleicht nich kloa jenuach haud utjesajcht, un Menschen wieren confused un Menschen roopen mie aun. Un ekj well bloos sajen, dankscheen fa Brooda sennen, fa mie aunroopen, wan jie daut nich vestonen kjennen. Well seenen, waut wie kjennen lieren. Ekj säd, wäajen disa doa lom wia, wia et wäajen Sind. Un waut jie, dit es schwoa to vestonen. Wuarom? Wäajen dee wia von Jeburt aun wia dee kjräplich. Wuarom wudd daut wäajen Sind sennen? Ekj well die vondoag een kjlien bät sajen. Wäajen doa Sind en de Welt es nenjekomen, wia de Mensch kjräplich. Weet jie, wäajen du un ekj krank sent, es wäajen Sind. Wan du un ekj stoawen, dan es wäajen Sind. Wan du un ekj toom Bejrafnis foaren, dan wie seenen ver ons een Mensch lijen, waut doa doot es. Daut es wäajen Sind. Wäajen Sind kjeem en de Welt un dan passieed dise Dinja. Soo, wie motten een kjlien bät sajen, Jesus, wua emma Jesus jinkj, jinkj, daut es nich waut vom Himmel kjemt, ooda daut es nich waut en Gott sien Rikj es. Wua jinkj Jesus jäajen? Jesus jinkj jäajen Krankheit. Jesus jinkj jäajen beese Jeista. Jesus jinkj jäajen religious Menschen, waut dee selfst proowen hia waut opptostalen opp dise Ieed. Jesus jinkj jäajen de Menschen, waut äa ieejnet Jelt proowen hia to vedeenen. Un Jesus jinkj jäajen dän Doot un deed Menschen vom Doot oppwakjen. Weet jie waut, dise komen nich unja waut wie sajen, wie sent unja daut Gottes Rikj. Dise komen dicht jäajen, Jesus säd, weet jie, eena kaun nich jäajen sien ieejnet Rikj gonen. Un Jesus jinkj jäajen dit, daut meent soo väl, daut kjemt nich vom Himmel. Soo, ekj hop, daut woat ons bät kloa moaken, von dee ons waut wie daut kjennen vestonen. Okay, wie sajen, wan ons de Buck wee deit, Menschen sajen, jo, wie bäden doafäa, wan ons de Buck wee deit. Wan dit bloos de Buck wee, soo wie bloos Pellen nämen, waut sell wie hia doonen? Wan du daut vestonen kaust, waut dit nich mea Gottes Rikj es, dan woascht du daut vestonen kjennen, du kaust doa jäajen gonen. Ekj saj nich, waut wie nu sellen Pellen nämen ooda waut emma. Ekj well nich hia nu sajen, waut jie sellen doonen. Oba eent well ekj sajen, jie kjennen jäajen Krankheit gonen. Jie kjennen jäajen dise Dinja gonen. Wuarom? Wiels daut kjemt nich vom Himmel. Okay, ekj hop, daut daut een kjlien bät kloara rutbrinjt, wuarom ekj saj, dis loma wia wäajen Sind doa soo. Nich wäajen hee jesindicht haud. Daut es nich, wan du un ekj stoawen, dan waut du un ekj doa jesindicht haben, ooda wan aundre stoawen deit. Oba daut es wäajen Sind, mott wie stoawen. Okay, moakt daut Senn? Ekj hop, daut moakt Senn. Daut es nich emma wäajen wie jesindicht haben, oba wäajen de Sind es jekomen. Okay, wie woaren fuaz wieda gonen. Varsch 7 sell wie von doa aun wieda gonen. Un hee foot am aun de rajchte Haunt un hoof am opp. Un fuaz kjrieejen siene Feet un Kjneekjnoakes Krauft. Okay, hia well ekj aundasch sajen. Ons Gloowen, waut du un ekj haben, waut wie ons nu räden, dan daut mott Woakjen haben. Wan daut nich, dan kaun Gott nich schaufen. Sea foaken passieet daut soo. Okay, Menschen lijen em Bad, un dee haben veleicht aul fa Joaren jebät fa een Dinkj, oba dee nämen nich dän näakjsten Staup un sajen, ekj well gonen. Ekj sie jeheelt. Ekj well gonen. Weet jie, waut ekj hia aundasch sajen? De Petrus, dee haud aul jesajcht, em Nomen von Jesus best du jeheelt. Sto opp. Un dee stunt nich opp. Dee bleef doa sitten. Dee haud noch nich Krauft. Waut deed Petrus dan? Dän sien Woakj, waut hee ut sien Mul rutleet, daut haud Woakj met siene Haunt. Soo hee foot am aun de Haunt, säd, dee sto opp. Met hee oppstonen deed, kjrieech hee Krauft en siene Kjnoakes. Emma wada saj ekj dit. Menschen, dee motten uk actions doonen, wan doa waut sent. Daut mott sennen, somebody would bäden, wan dee gaunz voll Kjräft es. Un dee wudden sajen, em Nomen von Jesus, Kjräft rut, waut emma, dise Dinja. Dan motst du uk verwoats gonen en daut Jleewen. Wan du un ekj soo foaken, dan jleew wie, na, nu woat daut ieescht aules passieren, dan woa ekj daut jleewen. Wie motten jleewen, even wan wie et noch nich seenen doonen. Un dan woat Gott siene Dinja doonen. Soo foaken daut dit passieren, wua ekj jeseenen hab met miene ieejne Uagen. Menschen, wie bäden fa dee un dee kjennen dan jrods noch nuscht feelen. Oba wie sajen, du best jeheelt. Dan foaren dee no Hus, daut näakjste Mol komen dee, dan sent dee jeheelt. Ooda daut passieet met nich oppstonen un sajen, ekj sie jeheelt. Dan sent dee jeheelt. Dit es sea, sea wichtich, waut wie dit vestonen doonen. Okay, dan Varsch 8 sajcht daut, soo sprunk hee opp, kunn gonen un stonen un jinkj met am toop em Tempel nenn, jinkj un sprunk un loowd Gott. Okay, dit es sea, sea wichtich. Daut sajcht, hee kunn gonen un stonen, soo beides. Oba hee deed sprunk un hupst un loowd Gott fa waut Gott en sien Läwen jedonen haud. Weet jie, soo väl Menschen sajen, du motst nich soo hupsen, du motst nich dise Dinja doonen, du motst nich soo stell doonen, du motst nich soo stell sennen. Weet jie, soo väl jlikj wie bloos dän Näakjsten to kjikjen, waut dee deit. Wan wie jleewen, de Näakjsta deit Menschen stieren. Weet jie, waut ekj well sajen? Wan de Näakjsta die stieren deit, daut es nich de Näakjsta sien Trubbel. Daut es dien Trubbel. Soo, wan wie dän Näakjsten loten lowen Gott un waut emma dee deit, wellen ekj un du bloos kjikjen, waut Gott fa ons haft. Weet jie, doa wia eena enne Kjoakj, dee hupst sea un jumpt doa un lowt Gott. Un dan säd eena von de Vesaumlunk, säd to dän Prädja sajen: "Woascht du disen Mensch sajen, dee saul mol opphieren met soo hupsen? Dee saul mol opphieren met soo dit Gott lowen?" Un dan sajcht de Prädja to disen Menschen, dit schieet mie sea aun. Hee sajcht: "Wan du wist, woo dis Mensch vondoag von frie jeworden es, dan wurscht du nich soo dit sajen. Dan wurscht du die metfreien, waut de Mensch deit. De Mensch es von sea, sea, sea väl Dinja frie jeworden. Un doawäajen loft dee Gott soo dit, wiels dee es dankboa en sien Hoat." Soo, wan wie doaraun denkjen, wan Mensch dankboa es, dee kaun veschiedne Dinja doonen, waut die un mie veleicht wudd sajen, daut deit stieren. Weet jie waut? Stieren, daut es selfstjerajcht. Stieren, daut es Stolt. Wie wellen han, de Näakjsta saul soo sennen aus wie sent. Wan wie daut loosloten, wan wie dän Näakjsten metfreien, wan dee opp eemol doa Heestakopp, waut emma dee deit, dee Heestakopp weet nich, veleicht nich saul sajen, oba wan dee Dinja deit, waut bie ons nich normal loten deit, wan wie dän loten dee Dinja doonen. Veleicht deit Gott väl en dän sien Läwen, waut du un ekj nich kjennen vestonen. Oba fuaz wieda gonen. Un aul de Menschen sagen am gonen un Gott lowen. Weet jie, dee sagen daut, soo aus hee Gott lowen deed. Hee wia dankboa fa waut hee nu wada Krauft haud en siene Kjneeen. Un see wisten daut uk, daut hee dee wia, dee bie daut scheene Tempelpuat haud jesett un jeprachat. Un see wundaden sikj un staunden doaräwa, waut met am passieet wia. Oh man, dit saul to seenen sennen, wan du un ekj frie woaren dan. Some Dinja, wua wie dan aundasch doonen. Wie woaren veleicht gaunz aundasch sennen, wan wie some woaren aungonen, wie woaren een grooten Smile haben, wie woaren Lichtjinja sennen, wie woaren froo sennen, un wan et brukt, dan hupsen wie noch. Oba wie woaren Gott lowen. Amen. Halleluja. Soo, ekj bäd opp iernst, waut dit woat een Unjascheet moaken en dien Läwen. Waut je mien Velangen es, waut daut dietsche Volkj, waut daut seenen, wäa Jesus es. Du un ekj. Un Jesus woat Wunda doonen. Un doa woat eene Erwakjunk passieren mank de Dietsche, waut du un ekj noch nich kjennen vestonen. Weetst du waut, dit waut ekj opp Stelle saj, doa woat eene groote Erwakjunk passieren. Wan du un ekj jleewen dit. Ekj hab doa lang fa jebät un ekj kaun seenen, daut kjemt noda un noda. Un Gott woat Wunda doonen. Halleluja. Amen. Gott es Säajen.